Mars'a yolculuk ve ilk adımlar. İnsanlık tarih boyunca bilinmeyeni keşfetmeye çalıştı. Mağaralardan gökdelenlere, okyanuslardan yıldızlara kadar her zaman keşfetme arzusuyla hareket ettik. Şimdi gözlerimizi kızıl gezegene çeviriyoruz. Mars'ta yaşamak mümkün mü? Bilim insanları ve vizyonerler bu sorunun cevabını arıyor. Peki Mars'a gitmek sadece bir hayal mi yoksa gerçek mi? Elon Musk, SpaceX ile Mars'ta kendi kendine yeten bir şehir kurmayı hedefliyor. İlk mürettebatsız uçuşlar 2026'da, insanlı görevler ise 2028'de başlayacak. Ancak Mars'a ulaşmak sadece bir roket fırlatmakla bitmiyor. Uzay yolculuğu insan vücudu üzerinde büyük etkiler yaratıyor. Ağırlıksız ortamda kas kaybı, kemik yoğunluğunun azalması ve radyasyon riski gibi faktörler astronotların karşılaşacağı en büyük zorluklardan bazıları. Mars'a ulaşmak için kullanılan roketler, bugüne kadar üretilmiş en büyük ve en güçlü uzay araçları arasında yer alıyor. SpaceX'in geliştirdiği Starship, 120 metre uzunluğunda ve tamamen yeniden kullanılabilir bir sistem olarak tasarlandı. Bu roket, Mars'a büyük miktarda yük taşıyabilecek ve insanlı görevler için kritik bir rol oynayacak. Ancak bu yolculuk sadece teknolojik bir başarı değil, aynı zamanda insanlık için büyük bir sınav olacak. Mars'a gitmek için en uygun zaman, Dünya ile Mars'ın en yakın konuma geldiği dönemlerdir. Bu pencere her 26 ayda bir açılır ve SpaceX, 2026 sonunda bu fırsatı değerlendirmeyi planlıyor. Mars'a ulaşmak yeterli mi? İnsanlık burada nasıl hayatta kalacak? Mars'ın atmosferi Dünya'nınkinden çok farklı. %95'ini karbondioksitten oluşuyor ve oksijen miktarı yok denecek kadar az. Bu, insanların burada yaşaması için özel habitatlar ve oksijen üretim sistemleri gerektirdiği anlamına geliyor. Ayrıca Mars'ın manyetik alanı çok zayıf olduğu için radyasyon seviyesi oldukça yüksek. Astronotlar bu radyasyondan korunmak için özel kalkanlar ve yeraltı yaşam alanları kullanmak zorunda kalacak. Dünyada bizi koruyan manyetik alan ve atmosfer Mars'ta yoktur. Bu nedenle astronotlar kozmik radyasyona ve güneşten gelen zararlı ışınlara doğrudan maruz kalır. Uzun süreli radyasyon maruziyeti, DNA hasarına ve kanser gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bilim insanları bu sorunları aşmak için çözümler geliştiriyor. Yeraltı habitatları radyasyondan korunmak için ideal olabilir. Mars yüzeyindeki regolit adı verilen toprak, yaşam alanlarının üstüne bir koruyucu tabaka olarak serilebilir. Ayrıca radyasyona dayanıklı malzemelerle kaplanmış modüler yaşam üniteleri tasarlanıyor. Mars'ta su bulmak da büyük bir zorluk. Bilim insanları Mars'ın kutuplarında donmuş su bulunduğunu keşfetti. Bu su, özel sistemlerle eritilerek içme suyu ve hidrojen yakıtı üretmek için kullanılabilir. Ancak bu süreç büyük enerji gerektiriyor ve sürdürülebilir bir çözüm bulunması şart. Gıda üretimi de kritik bir konu. Mars'ta tarım yapmak dünyadaki gibi kolay olmayacak. Bitkiler Mars'ın düşük atmosfer basıncına ve yüksek radyasyon seviyesine adapte değil. Ancak bilim insanları hidroponik tarım sistemleri ve genetik olarak değiştirilmiş bitkilerle Mars'ta gıda üretmeyi hedefliyor. Eğer bu sistemler başarılı olursa, Mars kolonisi kendi kendine yeten bir ekosistem oluşturabilir. Mars'ta yaşamak sadece teknolojik bir mesele değil, aynı zamanda insan vücudu için büyük bir sınav. Düşük yerçekimi, kas ve kemik yoğunluğunda ciddi kayıplara neden olabilir. Uzayda uzun süre kalan astronotlar, dünyaya döndüklerinde kas zayıflığı ve kemik erimesi gibi sorunlarla karşılaşıyor. Mars'ta doğan insanlar, dünyadaki insanlardan fiziksel olarak farklı olabilir mi? Bu, insanlığın evriminde yeni bir dönemi başlatabilir. Peki, Mars'ta yaşamak gerçekten mümkün mü? Bilim insanları bu zorlukları aşmak için yeni teknolojiler geliştiriyor. Ancak Mars'ta sürdürülebilir bir yaşam kurmak, insanlığın en büyük sınavlarından biri olacak. Mars kolonisi ve gelecek planları. Mars'ta bir şehir kurmak yalnızca teknolojik bir başarı değil, aynı zamanda insanlığın geleceğini şekillendirecek bir dönüşüm. SpaceX, Mars'a düzenli uçuşlar yaparak burada sürdürülebilir bir yaşam kurmayı planlıyor. Ancak bu, büyük mühendislik zorlukları içeriyor. Peki, bu nasıl mümkün olacak? Mars'ta yaşamak için en önemli faktörlerden biri enerji üretimi. Güneş panelleri, Mars'ın yüzeyinde enerji sağlayacak en verimli sistemlerden biri olarak görülüyor. Ancak Mars'ta güneş ışığı, dünyadakinden daha zayıf olduğu için bu sistemlerin çok büyük ölçekli olması gerekiyor. Alternatif olarak NASA ve SpaceX, küçük ölçekli nükleer reaktörler üzerinde çalışıyor.
Bu sistemler Mars kolonisi için kesintisiz enerji sağlayabilir. Dünyalaştırma zaferi, kızıl gezegenin yeşermesi. Göz alabildiğine uzanan kızıl toprak, şimdi ince beyaz bulutlarla örtülmüş bir kubbe altındaymış gibi görünüyor. Gezegen yörüngesindeki dev parabolik aynalar, güneş ışınlarını kutup bölgelerine yönlendirerek buralardaki buzulları eritti. Atmosfer basıncı, sabit sera gazı enjeksiyon sistemleri sayesinde dünyanın yaklaşık %15-%20'sine ulaştı. Bu yeni basınç seviyesi, suyun sıvı halde kalmasına ve döngüsel yağmur, çiğ ve sis oluşumuna izin verecek kritik eşiğin üstüne çıktı. Kutup buzullarından salınan devasa su buharı bulutları, gün içinde gökyüzünde dans ederek pembe ve gri tonlarda gölgeler oluşturuyor. Gece çöken soğukta buhar, zarif çiğ tanelerine dönüşüp yüzeyi hafifçe ıslatıyor. İlk hafif çiseler, metrenin ötesinde yeni yaşamın habercisi, suyun yeniden canlandırdığı toprak, uzun yıllar sonra ilk kez nemi soluyor. Yüzeyde açığa çıkan buz rezervuarları göletlere, göletler küçük göllere evrildi. Birbirine bağlı kanallar, doğal çöküntülerden akıp çeşitli havzalarda birikti. Hidrolojik haritalar, bu yeni nehir yataklarını çiziyor. Zengin mineralli suların, vadi tabanlarında ince sediman tabakaları oluşturduğu gözlemleniyor. Martian limnoloji ekipleri, göl çeperlerinde oluşan plankton patlamalarını ve mikrobiyal filizlenmeleri kayda alıyor. Toprak bilimciler, eriyen buzların kenarlarına özel mikrobiyal topluluklar yerleştiriyor. Nitrojeni atmosferden çekip biyokimyasal yolla toprağa sabitleyen bakteriler, katman katman organik madde üretmeye başladı. İlk yosun ve siyanobakteri örtüleri küçük yeşil halelere dönüşerek göl kenarlarını sarıyor. Suyun pH'sini dengeliyor ve yerel ekosistemin temelini atıyorlar. Atmosferde yükselen oksijen miktarı yıllar içinde %10 ile 12 aralığına ulaştı. Kapalı seralar artık tamamen doğal açık bahçelere dönüştürülüyor. İnsanlar basınçlı kıyafetlere mahkum olmadan kısa yürüyüşler yapabiliyor. Gökyüzünde yavaşça süzülen bulutlar ve uzaktan görünen turuncu dağ silüeti arasında nefes almak, uzun zamandır hissedilmeyen bir özgürlük simgesi haline geldi. Bu yeni atmosfer, sıcaklık dalgalanmalarını yumuşatarak gün içi ortalama -10 derece santigrat ila +20 derece santigrat arasında stabil bir iklim sunuyor. Hafif rüzgarlar, bölgeler arasında ılıman akıntılar oluşturuyor ve bu akıntılar çöl bitkilerinin tohumlarını taşırken toprağın üst katmanlarını havalandırıyor. Yüzey rüzgar ölçümleri, daha önce dakikada birkaç metre hızla esen toz fırtınalarının, şimdi genç çalılık ve ağaç örtüsü sayesinde zayıfladığını gösteriyor. Bitki örtüsü çalışmaları, aşamalı olarak daha karmaşık canlı toplulukları devreye soktu. İlk etapta kısa boylu eğrelti otları ve yabani çimler serilerek toprak erozyonuna karşı koruma sağlandı. Ardından hızlı büyüyen hibrit söğüt ve kavak ağaçları dikildi. Bu ağaçlar, karbondioksiti yoğun şekilde emerek yapraklarında yeşile çalan açık tonlar yarattı. Dalların hışırtısı, genç orman kuşlarının ve böceklerin bölgeye adaptasyonunu simgeledi. Toplamda yüzlerce tür tohum, spor ve mikrobiyal örnek gezegene taşındı. İlk böcek kolonileri kontrollü ortamda salındı. Polen taşıyıcı arılar ve kelebek türleri, çiçek açan bitkilerle birlikte ekosistemde besin zincirinin halkalarını tamamladı. Göl ve nehir ekosistemlerine tanıtılan tatlı su balıkları, ikinci seviye besin tüketicileri olarak ekolojik dengeyi güçlendirdi. Tarım, mayıs elmaları, buğday, arpa ve yem bitkileriyle başladı. Tarlalarda açık havada büyüyen ekinler, makine ve insan işbirliğiyle hasat ediliyor. Sulama kanalları, göl sistemlerinden aldığı temiz suyu tarlalara götürürken, toplama aletleri doğrudan enerji hatlarına bağlı robotik vinçlerle çalışıyor. İlk deneysel mahsuller, dayanıklılık testlerinden geçtikten sonra Martian mutfağının temelini oluşturdu. Kıyılarda gelişen yerleşim birimleri küçük kasabalar halinde büyüdü. Kireç taşı bloklardan inşa edilen evler, dış cephelerinde yosun ve örtücü bitkiler taşıyor. Güneş panelleri çatılarda, yel değirmenleri açık arazilerde enerji sağlarken, jeotermal sondaj kulesi gece gündüz kesintisiz ısı kaynağı sunuyor. Eğitim, sağlık ve kültür yatırımları yeni neslin Marslı kimliğini pekiştiriyor. İlk liseler, gezegenin jeolojisi, biyoteknolojisi ve iklim mühendisliği bölümlerinde dersler veriyor. Teknoparklar, yerli inovasyonların tohumlarını ekiyor. Sıvı metal robotik uçlar, Mars toprağından yeni yapı malzemeleri üretiyor.
Bugün Mars, dünya standartlarında bir ekosisteme evrildi. Ufukta altın sarısı buğday tarlaları, dereler boyunca uzanan söğüt koridorları ve uzak platolarda hafifçe dalgalanan yeşil tepeler gözüküyor. Kızıl gezegen yeni hayatın damarlarıyla örülmüş. Sessizliğini bozup canlılarla dolu bir dünya haline gelmiş durumda. İnsanlığın en büyük hayali bu topraklarda yeşeren ilk ağaç kadar köklü biçimde gerçeğe dönüştü. Mars'ta hayatı birlikte inşa ettik. Şimdi sıra sende. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Beyin Rotası'na abone olmayı unutma. Gelecek burada başlıyor.